voy a leer un par de poemas sobre el... Es tiempo de limones, membrillos y naranjas, de la acidez del olvido. Ya no tengo nada que evoque tus manos, solo un aire fantasmal que es el recuerdo. Desato los árboles de la memoria y recolecto los frutos para el túnel de la despedida. Si alguien me abrazara, tendría entre sus brazos una nube de agua. ¿Este otro? Me inscribo en este otoño con sabor a sequedad y tierra nueva. Me envuelvo enredadera de nubes disecadas para la despedida de la luz y su vértice impreciso. Que sea este suicidio un lecho de amarillo. Huelen las tardes a girasoles negros y se advierten en mis manos las granadas abiertas del olvido. Este suicidio de recoger tu sombra, hojas secas para el libro de tu ausencia y reconocerte carcomido de vacíos. Este suicidio, el amor que me sobra, este amarillo. Más que pájaros, mujer, más que pájaros. Profundiza en el viento, siémbralo, fertilízalo. Que a este mundo, mujer, le crezcan alas. Que atravesemos las nubes, que perdamos el miedo. Que provoquemos lluvia de pétalos para confundir a los charcos. Sueña besos, mujer, suéñalos. Alas de tus labios, aprendices del amor. Tu vientre, mujer, lleno de plumas blancas. Más que pájaros, el vuelo del pensamiento, el canto de cada ser. Más que pájaros, mujer, tus hijos, alas de la tierra que soñaste. Y cuando tu cuerpo esté seco, desnudo de aquellas semillas, suéñate árbol, nido donde descanse el vuelo del mundo. Eterna escultura, mujer, de la libertad. Bueno, uno de mis escritores favoritos es Julio Llamazares. Yo con La lluvia amarilla me quedé totalmente, vamos, prendada de cómo escribía. Y bueno, este poema que voy a leer ahora lo encabeza pues una frase del libro El cielo de Madrid, que dice así: solo se escribe de lo que no se tiene o de lo que se ha perdido. O sea, se escribe solo desde el deseo o desde la memoria. Estos son días de acuarela, de no alcanzar tus labios. Los días en que se arrodilla el sol ante el silencio punteado por los pájaros. Todo es un capricho. Las cigüeñas se calzan zapatos azules. La campana calcula su canción de agua. Y me pregunto, ¿dónde está la habitación de tus manos? ¿Dónde discurre el beso de hielo? ¿Dónde renace el cuerpo con extensión de mar? Son días de acuarela. Y llega el viento a puntear la distancia como flor deshojada. Llega el viento, con palabras de tierra, a morder el deseo, a quebrar la memoria. Tú derribaste mi piedra de un puntapié y quedé al descubierto en todo musgo y ojos. El espacio está lleno de abanicos. Los árboles lanzan su cuerpo oblicuo. Vuelve el grito. La noche regresa como un desierto abierto de canicas negras. Con palabras derribaste mi piedra y ahora permanezco desnuda, todo frío, viviendo el invierno con manos llenas de musgo y líquen. El dolor se escribe a veces como una lluvia débil. Vuelve el grito. Los pasos son ventosas que atrapan el licor de los días. Se aloja como un pájaro el ruido inquieto que derriba y el amor no reconoce la silueta del abrazo. Detrás del tiempo se desvanecen los gritos, se asusta la tristeza y regresa con pies diminutos la ternura, el océano, el sol a las ventanas, la lentitud del amor, lo oscuro deseo de empujarse a besos. En los rincones, como esa oscuridad del líquen, huele a tumba, arañazos en la tierra. El dolor se escribe en las flores sin pétalos, se perfila en el agua, en el vientre. La noche está podrida de lunas y de perros. El miedo tras la puerta se adhiere a mi piel. Soy miedo, soy nada. Una mujer escupe este poema. Es
una noche de trenzas largas. Aún a estas horas hay quien desdobla platos. Las cortinas son lamentos, el viento reproches. Tengo o no el sueño entre los dedos, y unas caricias acaban siendo el espejo de los puñales. Quiero quedarme en el punto y coma de tus palabras dulces, porque después de la pausa siempre llega el insulto, los gatos en celo, los perros de la luna, la noche de las trenzas largas, y se me olvida cómo dormir junto a la persona que me duele con todo el amor desbocado. Resbalar por tus párpados. Despertarte los sueños. Que beses esta tierra. Que abraces el paisaje imperfecto. Esta agonía de tierra, viento, lluvia y sol. Olvidada en mi piel. Descúbreme los surcos y las cosquillas. Aparta esta niebla de sábanas. Y quiéreme esta tierra. ¿Lo puedes leer ahora o tú? Sí, hombre. Yo quería que se oyeran así las voces, pero así sí, me... pero ahora tú. Sí, yo lo leo. Resbalar por tus párpados, despertarte los sueños, que ves esta tierra, que abrazas el paisaje imperfecto, esta agonía de tierra, viento, lluvia y sol, olvidada en mi piel. Descúbreme los surcos y las cosquillas, aparta esta niebla de sábanas y quiéreme esta tierra. Teatro, tenía que actuar para mis compañeros en la escuela de teatro, pues, con nada, pues esto es un poco así, ¿vale? Así que, bueno, pues es el momento. ¿Quiénes vais a participar? ¿Sí? Pues ponemos de acuerdo, ¿quién es? Emilio, nuevamente. Mucho más tranquilo al no ver una cámara que esté filmando. Aunque veo que ahí hay una traición a la que porque otra vez es como algo muy impuesto, ¿no? Esto no tiene como una posibilidad de ser otra vez, ¿no? Trataba de hacer lectura de tres poemas de tres autores diferentes que venía con idea de leer y un cuarto poema que me ha salido ahora, si la autoridad del evento me lo permite, como autor indultado, que se le permite un siguiente ruedo, ¿no? Es muy importante. El primer poema es de un amigo, se llama David Minayo, es un libro que acaba de editar, se titula Soportar la noche, por Ediciones Vitruvio. Y este es un poema, cuando empecé la lectura del libro, que tuve que parar porque no podía seguir leyendo. O sea, tuve que tomar un descanso, tomarme un tiempo, y luego seguí pues, con más o menos la mitad del libro que me faltaba. Este poema lo leí en el verano, el título es Bajo la rosa. Y no sé, me emocionó especialmente y dice así, bajo la rosa. Qué tristes son las rosas. Tienen la frescura de la flor recién cortada, con el gesto vigoroso que les dio la rosaleda. Perfectas, señoras de su oficio ornamental. Con los pétalos cerrados y su aroma a primavera, centifolia, damascena, canina, virginiana, impasibles al envite de la furia estacional. Qué tristes son las rosas. Con su manto de colores, parece que estuvieran retándole al silencio. Son desesperadamente tristes las rosas cuando vengo a ver. Cuando la tarde se convertía en lluvia y la humedad era una lenta azucena abandonada, cuando mis manos tenían la forma de la noche y las espigas del amor se abrían hacia la nieve, cuando el perfume de la tierra brillaba en las flores azules de mayo, cuando los pétalos del olvido se mecían en tu cuerpo, cuando el insomnio era una pregunta sin respuesta, la sed no apagada, te miré, cuando me miraste como un fulgor sin descanso, tembló el instante como un túnel, estabas en el desorden grande. Última voz. Eres de cielo hacia la tarde, tienes ya dorada la luz de las pupilas, como un poco de nieve atardeciendo que sabe que atardece. Yo querría cegar del corazón, cegar de verte cayendo hacia ti mismo, como la tarde cae, como la noche, ciega la luz del bosque en que camina, de copa en copa cada vez más alta, hacia la rama isleña sonreída por el último sol. Y sé que avanzas, porque avanza la noche y que iluminas tres hojas solas en el bosque. Y pienso que la sombra te hará clara y distinta, que todo el sol del mundo en ti descansa, en ti,
atrasada, la encendida, rama del corazón en la que aún tiembla, la luz sin sol, donde se cumple el día. Muy bien. Un verso tuyo, me ha salido esto y te lo dedico a Aida Costa. No quiero que vivas. El primero está dedicado a nuestro bosque de Balsaín. Hay un bosque de matices azulados refugiando mi pasión y consistencia. Un pinar oxigenado en que la umbría intercambia frío y miedo persistente por dilectos materiales de consuelo. En su seno de fulgor abovedado y arropado por murmullos inconexos, los arroyos son el cauce de la sangre, las ardillas, el vibrar de los temblores, los helechos, la humedad de las ternuras. Allí mismo, la existencia le delega a los aromas de los árboles dorados el cuidado pertinaz de mis heridas, al preciso y recortado claro oscuro, los siguientes soliloquios de mis dudas. En el centro de esta fronda salvadora es el verbo celebrar, el que transmite certidumbre de templanza a lo corpóreo, perspicacia de cuclillo a mis preguntas, elegancia de lagarto a mis respuestas. Este bosque lenitivo, al devorarme, se hace experto en el nutrirse de aflicciones, sabe bien cómo insertar savia fecunda en mis arterias inconstantes e inocentes. El morirme de abandono entre sus musgos no es ahora, sin embargo, lo que quiero, sino darme a las bondades de la lucha con la fuerza de esta calma en mí insertada. Derramarme en cada aurora y sus promesas, y que un rayo de infinita complacencia me susurre aquí al oído, contundente, que vivir sin más es bueno y todo un logro. Hay un bosque de matices azulados que es culpable de que el ser y que el no ser, en esta tarde engalanada de otoño, puedan por fin ser lo mismo y no dormir. Mi cordero intuye el sacrificio de su existir y del acto de pacer. Desconoce la culpa. Del rito que sobre su cabeza a intervalos oculta el sol en movimientos convulsos, deduce la mortalidad del tiempo, el rugido del descanso al vertebrarse la inmoralidad de toda ofrenda. Su agitada respiración marca el principio de una despedida en que volver a la tierra no es cuestión de distancias ni de adentrarse en galaxias donde el alma se rehabilite. Corre así pues la sangre, purificando vanamente la podredumbre del miedo. Finge así altiva recomponerse, como nuevo rebaño pleno de siniestras eternidades. Aterrorizado, gime el cordero, en la falsa utilidad de un para qué, sin que nadie alcance a interpretar en su mirada algo más que indefensión sumisa. Y la última, que no tiene presentación, dice: no sé contar historias, y poco o casi nada puedo inventar. Solo me salva esta forma de salir fuera de mí y escrutarme, de exponer mi carne a las galernas del tiempo, de abandonar el cuerpo al contacto impersonal de la piedra. No sé contar otras vidas, y casi nunca puedo extrañarme para hablar por otras bocas, pero alcanza mi discurso a relatar mis celebrados asombros, mis limitaciones ingenuas, mis denodados propósitos de superación. Todo lo que tenga el poeta de herida abierta y encarnizada lucha, pretendo poseerlo. Lo demás no está a mi alcance, y siempre en lo incompleto me atenazo. Y es que, a pesar de que escribo, salvo trozos de la mía, sabedlo, no sé contar historias. Como la apreciada verdad que se erige en el silencio, como triza en los ruidos estaparlos, y volver los ojos a la luz, hacia la noche que ha velado por tu ausencia. Respirar esa música de su destiempo duro, su alada intemperia la deriva, y abrir la sed y dar el vuelo. Y ahora uno que tiene una... en el que aparecen tres nombres que son tres poderosas razones poéticas que vivieron un tiempo en Segovia. Lo vais a ver. Donde empieza el rumor para mirar desnudo. Aquí, en este tiempo, las raíces quebradas van rodando y en la honda luz se halla la presencia del boscaje. En esa inmensa rebelión, destilado destiempo a la memoria. Como aquel niño que en el día ve otro gesto, acaricia la luz en mansedumbre, comprende la belleza.
y así pasa fugaz alzando la mañana, desde el alba hasta el sagrado rescoldo del limpio mediodía. Urgente es el prodigio, mas en su ronco fan no corre el aire. Y oscura está la tarde y su regreso, los muros de palacios de hace siglos, custodiando el corazón de la ciudad, el silencio en la promesa devastada. Aquellos que dejaron las huellas puras de la luz, San Juan, Machado, María Zambrano, los que oficiaron el fuego, no el de las condenas, el del canto de la palabra. ¿Y estas calles hacia dónde? ¿Qué nube en su espesor augura la belleza de los chopos? ¿Qué recuerdo va a salvarse en la presencia humana? Tomo tu mano y recuerdas que existimos. En el latido que abre la esperanza, caminar contigo como leyenda que fluye hacia la noche. Cuerpos reunidos como un manto de luz donde quedarse. La memoria de su vuelo y la estancia más oculta entre el olvido. Aquí, donde comienza la ciudad, donde el mundo reúne las señales, dibuja el temblor de la belleza. Los labios se asoman como la victoria de un árbol sobre otro. Sangre, sangre, sangre. Asfódelos de sangre que germinan por dentro de diamantes, zafiros, calcedonias. Jaramago de muerte floreciendo entre las ruinas de las piedras preciosas. Llevamos en la boca los óvulos del miedo, el zaguán de la muerte, las cáscaras de un sueño contaminado de sangre. Sangre, sangre. Lo raro es que no venga nadie a asesinarnos. Sospecho que yo mismo, cada noche, me escondo los puñales que habrán de atormentarme a la mañana. Sangre, sangre, sangre. Se levanta esta ciudad sobre más de un millón de cadáveres cada día, como tristes azucenas letales cada noche. Entre lo que crees y lo que quieres creer, hay un filo de navaja donde acuden a morir las lámparas de las luciérnagas, donde libra su batalla la fe contra el fanatismo, la razón con la locura y lo tenaz con la obsesión. Desde donde tu verdad se convierte en tu mentira. ¿Cuánto tiempo de vuelo sin descanso puede el águila volar antes de dejar de ser un águila, un ave rapaz, un pájaro? ¿Hasta dónde puede el hombre fiarse de sí mismo antes de perder su vista en la niebla diluviana de langostas? Sangre, sangre, sangre. Los arquitrabes del mundo son cadáveres que viven ocupados en sus cosas. Y sin embargo sabemos cómo abortar el hambre. Si quisiéramos podríamos sembrar jardines en todas las azoteas y acueductos de agua dulce entre páramos y pueblos. Sabemos cesar la sangre, sanar la herida, hablar idiomas, usar la magia. Sabemos cómo ser felices. Sin embargo, se estancan siempre los ríos donde emana la esperanza y afilamos los puñales para herirnos igualmente. Aunque sean de oro, son puñales. Son puñales, escuchen, aunque sean de oro.